Ale Tuhan di bata amanami para siro kado pardinggan basa. Puji-pujian dot hamaletian ale Tuhan di pasar rohanami di manogo punyayo. Ala dilia ko do bedihami kosa halmoluan nang haipasong. Tarungobi Tuhan di keluarga di son keluarga papakan di bagasan arsak miroa alani parsiramon pardagimon nau di jogo Tuhan amanani hakolongan di rohana sida siang tonga-tonga ni keluarga alani di bagasan arisadayon Tuhan di malubuton Ukau nami maulon para sari matuon ni amanamion pasidukon ari-ari nasida marhite mopo na ulaw na kobar tu ulaw ni alani Tuhan di bagasan tikion na pabor katong muhami marhite katami asai gabi ujakan nami di manulakon aka ulon para sari matuon pasidukon ari-ari niya maon amanamyon di bagasan ari sadalo. Wala di bagasan warnya anak mo Tuhan Yesus Kristus martanian kami tuho. Amin. Hatani di bata dihita imanakal surat di Pudatulu ayat 5. Marhaposan tujahu bamaho sian nasa roha jala unang marpangusadian ho tu pikiranmu sendiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri. Di damang dainang nani haholongan keluarga besar papahan silaban nang saluput na tehing kabisot dang tarhayasun dang tarpasidi arsak niroka si taonon tarungobi mai alami hamate ay dibok Tuhan nido hingatanan ng alok upati nuhor ni dosa do artina saluhut hita jolman di asianganon natino pani debata ikon mangadopi hamadian alani dosti na met nang nabalga danak na puso nang namatua napugos dohot namura nalea dohot namarpangkat na porsea dohot na soporsia ikondo saluhutna mangadopi hamatian. Ido ujung nimolungi colmana dibukti. Dan dia tidak melihat tempat keadaan kita. Bisa saja kita hari ini sehat, tapi kita tidak tahu besok. Apalagi ibu inang yang selalu aparan ni gamangon na segala usaha natin pabay. Nadinggan siang kolong ni roha dohot para medis berusaha jalan tabuan di bagasan tamiang
anggiat hipas itu sakap mihikajona alai debatado patulusem sakap na mahite nanulata ala niya manginang dok nakin dan terbain sojud roha sogodok pakilalaan di parsirangan ayola parsirangan alam maraliale pe songonima lumuni roha alani oloni roha apalagi onate di inang nami dongan magoda sudah berpuluh-puluh tahun. Begitu juga dengan anak-anak merasakan perhatian kasih sayang alai ikon kotak mai marhite hamatiani